saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩsyaũngama saa 1:30 wa wĩoo, tĩ matukũ 15, matukũ 16 mwei nĩ wa 11, mwaka nĩ 2022, na ĩndĩ nĩ ũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Tũkavikĩe kũtambania ĩmwe kuma oyu nginya mũthya wa maũvoo maitũ. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũkumanĩsye maũvoo makonetye ũneeni wa Mũsumbĩ William Ruto, vala weethĩwa ayasya kana we nde na ĩtomo ya kũvĩndũa katiba, katĩ wa maũvoo angĩ maingĩ. Ĩndĩ kwa oyu eka tambe ũkwata ala tũmanengete ũito ũtukũnĩ wa ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ruto kwasya nde na mũvango wa kũvĩndũa katiba. Ayumbe Kimilu na Mutuse kwenda kĩnandũ kya CDF kĩthĩnĩkĩwe. Minista wa ũima wa mwĩĩ Masakũ kwenda mwene nthĩ athũkũmwe. Mũmanyĩw'a wa yunivasiti kũvukya kamwĩlĩtu ka myaka 8 nĩ kũya Ruiru. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya no tũtambanie ĩmwe kwĩsĩla Facebook ta Mũtongoi TV, YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Nĩtawa Veronica Syombua, Sharon Ndinda nĩwe ũkwĩtha aitũalyũla maũvoo kwa nzĩa ya meko. President William Ruto nĩwatavya ayumbe ma UDA kana we nde na wendi wa kũvĩndũa kwa katiba nĩ kenda kũvetanga taamu ilĩ ila president waĩle kwĩthĩwa ũtongoinĩ. Ũneeni wa Ruto ũyũka mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa mũyumbe wa Fafi Salah Yakub kumbũla kana vena nguthu ĩmwe ya ayumbe ma UDA mena mũvango wa kũtwaa mũtalatala mbungenĩ wa kũvĩndũa katiba na kũveta taamu ilĩ na kwĩkĩa kĩsiĩi kya myaka 75. Penina Nthenge nũkũtũvingũĩa maũvoo maitũ. Mũsumbĩ Doctor William Samoei Ruto nĩwamenda ambunge mekĩe kĩthito ũthũkũminĩ woo mbungenĩ kwĩ ene nthĩ na kũtwaĩĩsya mĩlati yĩna unĩko kwĩ mwene nthĩ ũla wamasakũie na kũmatũma mbungenĩ. A member of parliament position is a very premium position. Don't squander it. As I told you before, make use of the floor of the house, make use of any other fora to make sure that you push the agenda of your political formation, you push the agenda for your constituents, you push the agenda for your government at every platform. You can wake up one morning and it is 5 years and you have not even cleared your throat in parliament. Bado, bado hujasema anything. Ruto awetie kĩĩ kavindanĩ kala ĩtwaĩsye ũneenany'a na ambunge ma ngwatanĩo ya Kenya Kwanza ovisinĩ kwake kana State House kũya mũsyĩnĩ wa Ilovi, vala wamenda mevathane na maũndũ mate na lũkwata ta kũvĩndũa kativa ka nthĩ ya Kenya na kũvetanga kavinda kala mũsumbĩ waĩle ĩtha ovisinĩ. I will not ask anybody not to say whatever they want to say. But on matters changing the constitution, I want to tell you that the discussion on changing the constitution for parochial, selfish, personal matters is no space to go. As president, I will not participate in mutilating the constitution for purposes of serving selfish, personal, parochial interests. The same way we opposed BBI because it was meant to achieve selfish, parochial, personal interests. We will oppose any move to change the constitution. I will be at the front to say no to any change of the constitution, to change term limit, to change things that benefit individuals. Hiyo, that is unnecessary. Ũũ wĩũka mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa mũmbunge wa UDA kumbũla ta vena mũvango wa kũvetanga kĩlungu kĩla mũsumbĩ waĩle ĩtha ovisinĩ na kũkwatwa mbau nĩ seneta wa Nandi, Cherargei Samson, ũndũ ũla nĩ ũvathũkanu na kativa ka nthĩ ya Kenya na kũete wasiwasi kũla kwĩ ene nthĩ. Ĩngĩ nĩwamenda ambunge aa kũvĩtũkĩthya mĩao ĩla ĩkũtethya mwene nthĩ wa kawaida kana hustler kũkwata ũtethyo. The product is going to be seamless. You will not need any paperwork. You will not need any committee. You do not need to know anybody. The product will be online, just like M-Pesa. I know many members here were already arranging to form committees on how to disburse the Hustler Fund. I have seen messages on my phone. So, Mheshimiwa, tuko tayari kabisa, tumepanga committee. Sorry, sorry, I will disappoint you. There will be no Hustler Fund committee. The amount of money available on that platform is from 500 shillings to 50,000. This is the initial, the personal loan. The next product for chamas will start from 50,000 to 250,000. We have made it mandatory that as you borrow, there is a saving component. If you borrow 1,000 shillings, 50 shillings mandatory goes to your saving. For every amount you save, the government of Kenya is going to match it 2 to 1. Vilingi wa Maũvoo, Penina Nthenge. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ala manakũlasya ũneeni wa mũsumbĩ ĩũlũ wa nzeke sya kũvĩndũa kwa katiba nĩkwatya nĩmwavikĩĩa kwĩw'a ũneeni wake. Titiana na Penina Nzenge, twĩthi kauntinĩ ya Makueni, vala ambunge ma kaunti ya Makueni maelesya wasiwasi woo ĩũlũ wa kĩsomo, vala maweta mĩsyĩ mingĩ na ĩla yĩna ũkwati mũnini na yĩna amanyĩw'a nĩvatonyeka makaema ũsyoka masukulunĩ mwaka twathi, ethĩwa silikalĩ ndĩvikĩĩa na ũtũngĩĩa kĩnandũ kya CDF. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kaiti Joshua Kimilu na mũnyanyae wa Kibwezi East Mwengi Mutuse na andĩki ma maũvoo nĩmaweta amanyĩw'a aingĩ ta mekwatasya kĩnandũ kĩu na ta matena wĩkwatyo, vala maumya wĩtano kũla kwĩ Mũsumbĩ William Ruto kũlikĩlĩĩla mũvangonĩ ũsu wa kĩnandũ kya CDF. Kennedy Mulinge ena ĩ ngewa. Tukiendelea vile tunaendelea, watoto wengi January hawatarudi mashule. Abunge aa maitongoew'e nĩ ũla wa kĩlio mbunge kya Kaiti Joshua Kimilu nĩmaendeea kũũya ĩtambya ya mũvĩa wa koti vaa Kenya kũvetanga kĩnandũ kya CDF kĩla ĩtina wakyo kũseũvw'a mwakanĩ wa 2002 kĩthĩĩtwe kĩitetheesya maendeeo kĩwangonĩ kya ilio mbunge. Katĩ wa maendeeo ala meũkwama kumana na ĩtambya yĩĩ me ala ma kĩsomo kwa amanyĩw'a kumana na kwĩtha kĩnandũ kĩĩ kĩnatetheeasya kũĩva mathiĩ ma amanyĩw'a masukulu. Tukiendelea vile tunaendelea, watoto wengi January hawatarudi mashule. Kama saa hii, watu wale waliapply bursary mwezi wa 6 walikuwa 20,000, wale ambao wanategemea bursaries. Saa hii tunaongea, kuna wale ambao hata hii muhula hawakurudi shule kwa sababu ya ukosefu ya fedha. Kulikuwa na njaa, kiangazi iko, njaa iko bado, na saa hii kama serikali haitafanya jambo, kama hii jambo ya bursary ya NGCDF money haitakuwa imeingia by December, kuna uwezekano ya watoto wengi January wasirudi shule. Ĩũlũ wa kĩĩ, mũmbunge wa Kibwezi kya ũthũĩlonĩ wa syũa Mwengi Mutuse nake aiweta ĩtambya yĩĩ ta yĩkwĩkĩa kĩsiĩĩi nzika yoo sya kwĩkĩa maũlany'o ma kũsomea masukulunĩ ta waki wa ilasi. Kĩĩ kĩkumana na kĩnandũ kĩĩ kwĩthĩwa kĩnatũmĩkaa kũũngamĩa kwaĩlya kwa maũlany'o aa. Kuna wanafunzi wengi ambao wako na shida ya fees. Shule nyingi zina operate kwa shida kwa sababu walimu, kuna wale ambao wameweka watoto kwa shule ambao hawajalipa fees. Tunaongea na walimu, tumechoka kila mara kuwaambia msifukuze wanafunzi, wacha wakae shule, pesa ya CDF ikikuja tutawapatia bursary ndio shule iweze kuendelea. Kuna wengi ambao masomo yao imekatizwa kwa sababu hatujawalipia pesa ile ambayo tunalipanga kupitia kwa CDF. Kuna mahali kwingi ambako kunataka kutengenezwe madarasa ndio wanafunzi waweze kusomea katika mazingira bora. Abunge aa maikũlya President William Ruto na ũla mweinĩ wa 9 wawetie ta ũkwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũĩkĩĩthya kana kĩnandũ kĩĩ nĩkyatũngĩĩwa, kũtũmĩa ũtonyi wa ovisi wake na kũnengana mwolooto kwa mũvĩa wa kĩnandũ kwathũkĩa na kũnyaĩĩkya ilovia ii kũvikĩa mweinĩ wa 12 mwakanĩ ũũ. Tunatarajia kabla bunge iende recess tarehe Disemba wiki ya pili, kwamba hazina kuu ya serikali, National Treasury, watakuwa wametoa pesa za CDF, kwa sababu kulingana na vile tumesoma ile sheria na ile judgment ambayo ilipitishwa na Supreme Court, ni kwamba ile sheria ambayo ilisemekana haiambatani na katiba ni sheria ya mwaka wa 2013. Na bunge iliunda sheria mpya ambayo ndiyo National Government CDF Act ya mwaka wa 2015. Na hiyo bado iko kama sheria. It is still in force. Na kwa hivyo tunataka tuulize waziri wa National Treasury, kwa sababu rais tayari ametangaza kwamba anaunga mkono CDF. National Treasury tunataka tuwaulize kwamba watoe pesa ya CDF, kwa sababu CDF si pesa ya mjumbe, ni pesa ya mwananchi wa kawaida. Kabla hata first, vile rais alisema ata launch pesa ya Hustler Fund on first. Kabla kwanza launch hiyo ya Hustler Fund, ile muhimu ni watoto warudi shule kwanza, kwa sababu itasaidia sana kuliko kupatia hii pesa ya Hustler watu wanafanya biashara na watoto wako nyumbani. Kwa hivyo tunaomba hiyo kwanza ifanyike, na hii wiki tunangojea report kutoka kwa CS Treasury, tusikie wamefikia wapi, kwa sababu it will not be business as normal kama watoto watakuwa nyumbani, hawatarudi mashule. Kyumwa kĩvĩtu, abunge aa nĩmanatwaĩsye ũneenany'a ĩũlũ wa ũndũ wa kũvĩndũa mwĩao ũla waseũvĩtye kĩnandũ kĩĩ kya CDF nĩ kana kũendany'a na ũendekethyo wa koti. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Makueni. Maovisa ma kuma mũvĩanĩ wa ũima wa mwĩĩ kauntinĩ ya Masakũ matongoew'e nĩ Minista Doctor Daniel Yumbya na nzama ya ũiiti wa mbunge ya kaunti ya Masakũ nĩmatambũka sivitalĩnĩ wa Kangundo Level 4 kũkunĩkĩla ũthũkũmi katĩ wa maũndũ angĩ maingĩ, vala Minista Yumbya aineena ĩtina wa ĩseso ya kũthũima maũndũ kauta sivitalĩnĩ ũsu waumya ũkany'o mũvyũ kwĩ athũkũmi kĩvathũkany'o mevo matakĩtalĩ ala mate kũthũkũma na ũĩkĩĩku na kũvikĩĩa ũtambaĩkya ũiiti. Boniface Mutisya ena ĩ ngewa. Minista wa ũima wa mwĩĩ kauntinĩ ya Masakũ, Daniel Yumbya, aineena ĩtina wa ũthyũũka nyũmba kĩvathũkany'o sya ũiiti sivitalĩnĩ wa Kangundo, nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwa athũkũmi onthe ala methĩĩtwe maikomeleela ũthũkũmi kana kũtea wĩanĩ mate na itumi nzeo na kũvikĩĩa na ũtambaĩkya maũndũ ma ũiiti. Leo tumetembea bila mwaliko na bila kuwajuza wafanyikazi wa hospitali, wasimamizi wa hospitali, na tumepata yafuatayo. Jambo la kwanza na la umuhimu ni kwamba wafanyikazi wa hospitali wanaingia kiholela na kutoka kazini kiholela, kwamba hakuna nakala yoyote ambayo inathibitisha kwamba mfanyikazi amekuja kazini saa ngapi na ametoka saa ngapi. Vaa aweta kana maũndũ ma ũiiti methĩĩtwe maisyoka na ĩtina mwene nthĩ kũendeea na ũvinyĩĩka, kwĩthĩwa athũkũmi anene ma sivitalĩnĩ maikomeleela wĩa, na ĩngĩ kwĩthĩwa wĩ mũio mũito kwĩ anini ala matiĩtwe ũthũkũminĩ, na kwĩthĩwa matatonya ũthũkũma ene nthĩ nesa. Madaktari wale wakuu, wale tunawaita specialist, hospitali hii iko na specialist 15, walakini ni wanne tu ambao wako kazini. Wale wengine hawako kazini na hawajulikani waliko. Nĩwamenda onthe kũthũkũma mwene nthĩ na ũĩkĩĩku na kũsũvĩa kwasa mawĩa moo. Aiweta kana ethĩwa makethĩwa matekwatĩĩa mĩtalatala kana mĩao ĩla maandĩkiwe nayo, makethĩwa maivetangwa ovisinĩ kana ũthũkũminĩ ũla methĩĩtwe makwatĩĩe. Ũkany'o wa kelĩ ũla wamolotela nĩ kana makethĩwa maosa matambya metu ethĩwa makethĩwa mayonaneelya ũu kũkwata ũiiti nza wa masivitalĩ, na kũla mavikĩaa na kũĩva ndĩvi nene o ĩla silikalĩ ĩvinanĩte na ũnengani sivitalĩ wa kũiitĩa awau. Kama kuna daktari ama muuguzi hapa katika hospitali ya Kangundo atapatikana amemtuma mgonjwa kwa lab, ili hali hiyo test inapaswa kufanywa kwa hospitali, huyu ataenda nyumbani. Ĩngĩ ve na nzeke syĩthĩĩtwe ithiũũka katĩ wa ene nthĩ namo mathũkũmi ma silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kana ve amwe mosete matambya ma kũthoosya ndawa ila ilenganĩtwe kwĩ mwene nthĩ. Vaa minista Yumbya nĩwaweta kana mũvea wa ũima wa mwĩĩ kaũntĩnĩ ya Masakũ ũkavikĩa na ũvinga nduka syonthe ila siũthoosya ndawa ila syumĩte kwĩ silikalĩ. Kama unafanya biashara isiyo halali kwa kuuza madawa ya serikali, hata iwe ni ya serikali kutoka kwa kaunti zingine, tutafunga biashara yako na hautapewa leseni. Atongoi angĩ ala ma silikalĩ ya kaunti ya Masakũ yatĩnĩte namo nĩmendekethya navo vethĩwe na mũtalatala wa kwaĩlangya maũndũ ma ũiiti sivitalĩnĩ ila nene syĩkwatĩtwe nĩ ene nthĩ, kana kũvikĩa kwongelangwa kwa masivitalĩ isionĩ ila nene ene nthĩ maendee na ũsukumanĩa masivitalĩnĩ manini. An hospital that is covering a major, that has a big catchment, it is covering a wide area. So most of the plans include seeing how we can improve capacity for the hospital to be able to manage the people who come to seek services here. That there is need to have an hospital at Tala, because we have seen the people who are here who are coming to seek medical services, they are either from Koma, Lurai, and even far edge of the Mwala, bordering the Kangundo constituency. Maũndũ ma ũiiti vaa kauntinĩ ya Masakũ methĩĩtwe mavĩngĩĩsĩkĩte mũno na ene nthĩ kũendeea na ũteta kũlea ũkwata ũiiti mwaĩlu. O na ĩngĩ kwĩthĩwa masivitalĩ maingĩ mate na ndawa na kĩĩ no kĩeleelo kya kũĩkĩĩthya kana ũiiti nĩwasyokewa nesa na mwene nthĩ kũendeea na ũthũkũma. Kuma vaa Kangundo kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. O tũendee na maũvoo makonetye ũima wa mwĩĩ, mũtongoi wa ala anini mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ na ũla ĩngĩ nĩ MCA wa ward ya Matuu, Judas Mbili Ndawa, nĩwaumya ũkũlyo kũla kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũiiti kwaka ũvonge wa kũiita awau ala avinyĩĩe kana ICU sivitalĩnĩ mũnene wa Matuu Level 4, nĩkwĩthĩwa kwa yu nĩmethĩĩtwe na thĩna mũnene kũthamĩĩsya awau ala mavinyĩĩwa sivitalĩnĩ wa Machakos Level 5, na vala waweta amwe moo ta methĩĩtwe mayaĩsya mathayũ nzĩanĩ matanavikw'a Masakũ, kavinda kala mbanga syakĩtĩka lelũnĩ mũnene wa kuma Matuu kũthi Masakũ na Thika. Daniel Mongela nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Ndaneena vaa nza wa mwako mũnene wa mbunge ya kaunti ya Masakũ, mũtongoi wa ala anini mbungenĩ na ũla ũngĩ nĩ MCA wa Matuu, Judas Mbili Ndawa, nĩwaelesya kana ve na vata mũnene wa mũvĩa wa ũiiti kwaĩlya maũndũ ma ũiiti sivitalĩnĩ mũnene wa Matuu, kwa kĩla waweta kana mbanga mbingĩ syĩthĩĩtwe syĩkĩtĩka lelũnĩ ũsu wa kuma Masakũ kũthi Garissa na ũla ũngĩ wa kũthi Thika, vala yu waelesya kana ene nthĩ ala methĩa makonaw'a mbanganĩ isu methĩawa mũisyonĩ wa kũtiwa nĩ mathayũ nũndũ wa kwosa masinĩ sya vata sivitalĩnĩ ũsu wa Matuu. Kĩla kĩũtuma nĩkĩa part isu ingĩ nũndũ ve lelũ vaa wa Thika Garissa Highway. Na accident ĩla yeekwa between Mwingi na Thika, andũ asu onthe maetawa Matuu. Ĩla yeekwa kuma Kaburu kũvĩta Makavaa aya Katangi, andũ asu onthe maetawa Matuu. Na kuma Kavaa kũsyoka, andũ asu onthe maetawa Matuu. Ĩngĩ nĩwaelesya kana ve na vata wa kwakwa kwa ũvonge wa ũthĩnĩkĩa awau ala avinyĩĩe kana ICU, o ũndũ ũmwe na kwaĩlya maũndũ ma ũiiti, nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ mainetha maithamwa kuma sivitalĩnĩ ũsu na kũetwe sivitalĩnĩ mũnene wa Machakos Level 5, ũla wĩthĩĩtwe ndũtuma aingĩ maitiwa nĩ thayũ mavindanĩ ala maendee na ũthamangwa kuma sivitalĩnĩ ũsu na kũtwawa sivitalĩnĩ wa Masakũ na kũtũngwa ĩngĩ sivitalĩnĩ ũsu. Thiĩ mbesa kando, nĩ kenda ĩtwakĩe nyamũ ĩtawa ICU unit, nĩ kenda andũ ala meenda kũtetheew'a ĩla ĩtawa life support machine, wĩthĩe nĩmeũtetheew'a vaa. Nĩasya kaingĩ mbanga mbingĩ sila syeekĩka vaa, andũ onthe mena head injury kana mena head illness, andũ asu onthe malivaa Masakũ. Na maitwawa makamba ũkũnĩwa visa nza ya Masakũ, mesa ũtũngwa Masakũ. Mũndũ ũsu esaa ũlika katika ICU 14 hours later, kuma vala accident yĩkĩiwe. Kwoou nĩ kenda tũsĩĩw'e andũ asu tĩmbwe na ICU yitũ vaa Matuu, na vatonyeka tĩimbwa na CT scan ya ũkũnĩa ivisa wĩthĩe syĩkũnĩwa vaa, na tĩimbwa na casualty wing yĩna between 10 to 15 beds, nĩ kenda wĩthĩe andũ maitũ maiũsafa. Yu ekũlya ngavana wa kaunti ĩno ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũiiti kũĩkĩĩthya kana kwakwa kwa sivitalĩ ĩsu nĩkwĩtha kwĩ ũvuũkyo kwa ene nthĩ aingĩ, na mũno mũno ma kuma Masinga na Yatta. Kĩla kĩngĩ tũũneena, nĩtwenda ĩ sivitalĩ ĩsu ya Matuu Level 4 twambĩĩsye nyamũ ĩtawa oxygen plant, kana oxygen generating plant, nĩ kenda ĩ nzeve wĩse ĩthĩa yaseũvĩw'a vaa, tĩtatĩtye mĩtũngi nza, na yamina ũseũvw'a, tembwa na plant ĩsu, nĩtũũ connect nzeve ĩsu katika unit syonthe. Wĩthĩa emba nĩ maternity, ti ũnindi mũtũngi umwe vaa ũtwawa maternity, emba already no kũvingũa pipe. Emba nĩ vala vangĩ wodinĩ, oxygen yĩmba yĩvo na kĩla vandũ vonthe. Ona kũla kwĩ mawĩ casualty wing, oxygen yĩmba yĩvo. Kwoou nĩkũlasya silikalĩ ya Masakũ, ĩla nĩsĩ ngavana wakwa Honorable Wavinya nĩwendete health na nĩwendete andũ make, nĩ kenda kĩndũ kĩĩ kyamina kũvĩta mbungenĩ, nĩ kenda kĩndũ kyu a implement, nĩ kenda andũ maitũ tũmatethye. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa mwako mũkũũ wa mbunge ya kaunti ya Masakũ. Mũsyaĩĩsya, ngewa ĩsu ya Daniel Mwongela nĩkũtũnenga ĩvuso ya kũmĩlya mata vanini, na ĩndĩ ndyĩthĩwa ndisyokethya o mĩtũkĩ. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu Wasya wa Mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu nĩ wa ũkomea. Tũmena. Nĩ wa ũkomea. Komea mũyo ta mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na twaĩlĩte transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided with vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte the field nĩ wet. Nũndũ tũtamina kũlika mĩkw'ũ wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩa ona ũkatema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu Wasya wa Mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, nũ kĩtũngũũ kĩvandawa? Na namanya, kuna nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa Mũĩmi. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza tune. Psalms chapter 119 verse 105. Your word is a light for my feet, ever shining on my way. I have made an oath and kept it, to be guided by your upright decisions. I am greatly troubled. O Lord, give me life in keeping your word. Amen. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa mawau kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, mawau ma kĩkonde, asthma, mawau ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na mawau angĩ. Nĩtũthokaa kwaku kĩla kyumwa. Wa kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ, Kibwezi, na Kitui Kabati. Wa kelĩ twĩthĩawa Mombasa Changamwe, Kathonzweni, na Nunguni. Wa katatũ twĩthĩawa Mwingi, Matuu, na Matiliku. Wa kana twĩthĩawa Kitui, Emali, na Voi. Wa katano twĩthĩawa Wote, Kasikeu, na Kamutei. Wa thanthatũ twĩthĩawa Ilovi Mũlolongo, Kambu, na Mũtomo. Kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711222333, kana 0780709900. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩ na ũthokya mũsyaĩĩsya, twendee na kũtambany'a ĩmwe. Ngwatanĩo ya maovisa ma clinic vaa nthĩ ya Kenya, Kenya Clinical Officers Association, nĩmenda silikalĩ kwongela kĩmanza kya ilovia mũvĩanĩ wa ũiiti kuma mbajetinĩ ya kĩlungu kya 15 ĩũlũ wa 100 kwaĩlya mũvĩa ũũ wa ũiiti na kwĩtaana na mathĩna kĩvathũkany'o ala methĩĩtwe mekũmbĩlĩte. Ĩngĩ nĩmendaa silikalĩ sya kaũndi na ila syĩthĩĩtwe iteũmaĩva kĩlungu kya 15 kũvikĩĩa kwĩka ũu nĩ kana kũvikĩĩa kũtetheesya ũiiti woo na ũthũkũmi woo kwĩthĩwa ũtena mathĩna. Angelina Musee nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Kwĩanana na Albert Saiti, na ũla nĩ president wa ngwatanĩo ya maovisaa ma clinical vaa nthĩ ya Kenya, nĩwaelesya kana mũvĩa ũũ wa ũiiti nĩwĩthĩĩtwe wĩkũmbĩlĩtwe nĩ mathĩna kĩvathũkany'o, vala menda silikalĩ ĩvikĩĩe kũmathĩnĩkĩa mathĩna asu mevo kũlea kũĩvwa nesa na kũvikĩĩa kũtwaĩsya mĩkomo ya kĩla ĩvinda, vala menda silikalĩ ĩvikĩĩe kwongela ilovia mũvĩanĩ ũũ wa ũiiti. Ĩngĩ mayenda silikalĩ sya kaunti na ila syĩthĩĩtwe itekũanĩsya mũvango wa kũaĩa mũvĩa wa ũiiti silikalĩnĩ sya mĩtiũko kĩlungu kya 15 kya ilovia mavikĩĩe kũanĩsya watho ũsu nĩ kana ũthũkũmi woo kwĩ mwene nthĩ ũvikĩĩe kwaĩlw'a. I think it is important to note that most of the counties have not been meeting the 15% of the budgetary allocation into health out of their resources as per the Abuja Declaration. And I think this is one of the things every one of us should emphasize on, that enough resources should be given into health so that we can be able to sort out all these myriad of problems that we have. Of course, the other thing is that we also want to push harder to have more resources come from the national government, that is from the Ministry of Health, into the counties, because the health is a devolved function. O na ũu wĩ vo, ngwatanĩo ĩĩ nĩyaumbũla kana athũkũmi mũvĩanĩ wa ũiiti nĩmethĩĩtwe mekũmbũlĩtwe nĩ mathĩna kĩvathũkany'o, mevo mathĩna meũkonĩa mĩsaala, kũlea kũkwata promotion, maiweta kana athũkũmi aingĩ nĩmakwatĩkanĩte nĩ mathĩna ma akili, vala mũandĩki mũnene wa ngwatanĩo ĩĩ Joseph Chebil waelesya kana kwa kĩlungu kya myei ĩtatũ mĩvĩtu nĩmaĩtye amemba ana kwa kwĩyumya thayũ nĩ kumana na mesilya ala makwataa nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo, ayenda selikalĩ ĩvikĩĩe kũlikĩlĩlya katĩ na kũthĩnĩkĩa vata ũsu. In the past 3 months, we have buried four of our members from clinical medicine department, and we feel like this could also be happening among the members of the community. So we call upon the government, we call upon well-wishers, collectively, we come up with the right policy, we put up the right structures and the resources so that we can address on the matters of mental health. Nĩ kana kũkitana na mathĩna ma mũthemba ũũ, mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩĩ Peterson Wachira nĩũkũweta kana ve na vata wa selikalĩ kũanĩsya watho wayo kũla kwĩ ngwatanĩo ĩĩ na mũvĩa wa ũiiti na ũla nĩ wa kũseũvya nzama yĩ mwanya, na ĩla ĩkethĩawa yĩsisya na kũthĩnĩkĩa mavata moo ta athũkũmi ma ũima wa mwene nthĩ, ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ mũnini wa mũandĩki mũnene George Gibore. And you're asking if in the last 10 years we have had more than 100 strikes. We have had so many issues that have persisted and we don't have solutions. Like you cannot be transferred from a county to another. We don't have a framework. We even don't have a framework on how we are able to employ annually health workers so that they can be employed commensurate to the population. And so we are saying the only place we can get a solution, we are requesting the president to gazette a joint national task force on health to look at the challenges and to be able to recommend solutions. Kwa yale ambayo yamekuwepo, tumesema kwamba tunataka kutengeneza ile tunaita Health Service Commission, tume ya kuweza kutetea ama tume ile ya wahudumu wa afya ambaye inaweza kuangalia masuala yote ambayo yamekuwa na utata tangia tulipopata ugatuzi. Na tumesema kwamba ili kushirikiana na serikali tuweze kutengeneza, kukuja pamoja na tukatengeneze kamati maalum kama ile ambayo imeweza kutengenezwa katika sekta ya elimu. Tuweze kuanza mjadala wetu hapo, tukaulize maoni kwa watu wote na tukaweze kuja tukatengeneze document ambayo inaweza kuleta amendment ya kuestablish hii tume ya kuhudumia wahudumu wa afya. Ĩkomano yĩĩ yambĩĩsw'e mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ yĩkwatiwe kũthela Wakatano, vala maovisaa aa makwĩthĩwa maineenanĩsya maũndũ kĩvathũkany'o na ala matonya kwaĩlya ũthũkũmi wa ngwatanĩo ĩĩ. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Moseng. Minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi mũandũ Florence Mbore nĩwakũlya ene nthĩ mamũnenge o kavinda kanini no kana avikĩe kũthĩnĩkĩa mathĩna ala methĩĩtwe na athũkũmi na ene nthĩ ala me nthĩ ya Saudia kũya Ũarabunĩ. Mũandũ Mbore eweta silikalĩ ya Ruto te nenganĩte mwolooto kwa maminista mĩvĩanĩ ya nthĩ sya nza, ũthũkũmi na ovisi na mũnene wa mĩao no kana mathũkũme kwa vakuvĩ kũvetangana vyũ maweku ala methĩĩtwe mekũmbĩlĩte ũthũkũmi wa nthĩ sya Saudia. Minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi mũandũ Florence Mbore nĩwaweta enda o myei ĩlĩ oka ovisinĩ avikĩĩe kũthĩnĩkĩa mathĩna ma Akenya mawĩanĩ nthĩ sya nza, na mũno mũno nthĩ sya Ũarabunĩ kũya Saudi Arabia. Avikĩte mbee wa kamiti ya mbunge ya ũthũkũmi mũandũ Florence Mbore nĩwaweta ĩĩ nĩ silikalĩ mpya yĩkasĩte mũno kũminana na mathĩna aa ĩmwe na ya mũthya vyũ. We want to have a management system that we can be able to track this migrant worker from Kenya to those countries. Maseneta nĩmakũlya nĩkĩ silikalĩ ĩnenganĩte ũambasada ũmwe nthĩ sya Saudi kũthĩnĩkĩa mathĩna ma makili ma ene nthĩ kuma nthĩ kauta sya Ũarabunĩ. Mũvĩa ũũ nĩwatetea wĩthĩĩtwe ũinengwa mbesa nini kũũtonyethya kũthũkũma kwa waĩlu vate kũsula, kĩndũ kĩla menda mbunge ĩkunĩkĩle nthĩnĩ wa wanya ũkĩte na ũseũvya wa budget. So how far has the ministry done in terms of registration of these bureaus, because they are the ones who are taking Kenyans from their motherland to Saudi Arabia and other places. What are the immediate measures that the government is taking now to ensure that, one, no death occurs, or secondly, if it does, how soon has the government actually made arrangements to ensure that these bodies come back home to their families? Countries that take their citizens seriously will know where each citizen is outside the country and what they are doing, so that in the event of a distress and there will be need for evacuation, they know how they will evacuate people, where they evacuate them from. But even as I came to this ministry, it is a ministry that is underfunded, that some things may not be done because of funding. We've been trying to synergize our efforts, but we are not yet there. When you look at one ambassador seated in Riyadh and expected to have snap checks in the places that we have employed these Kenyans of ours, it's not going to be possible. Nthĩnĩ wa silikalĩ ya President William Ruto, vena ũkava mweũ wa kũthĩnĩkĩa maũndũ ma Akenya nthĩ sya nza, mũvĩa mweũ wa diaspora, ũla yu wĩthĩwa ũikwatĩanĩa na mũvĩa ũthũkũmi na ngava ingĩ sya silikalĩ kũkunĩkĩla maũnungunĩsyo onthe ma ene nthĩ ala mathũkũmaa nthĩ sya nza. We have a state department responsible for diaspora affairs in the Ministry of Foreign Affairs. And what we are doing as government working as one, we are reorganizing ourselves in a manner that then we will be able to know what labor will be able to be doing in terms of the labor issues, as well as that State Department for Diaspora Affairs. Kũngĩ nthĩnĩ wa kamitii ya mbunge ya mũuo wa nthĩ ĩkomanĩte kũneenanĩsya ĩũlũ wa thĩna mũkũlĩ wa nzaa na mũnyao isionĩ kauta sya nthĩ ĩĩ, minista wa maũndũ ma nthĩ sya Afrika ũmĩlonĩ wa sua na malembeta Mwandu Rebecca Miano nĩwatavya mbunge kana kaunti ya Masakũ yavetangwa katĩkatĩ wa isio ila nũmũ na nĩyĩendee kũkwata maũtethyo ala maendanasya na isio ii, ũvathũkanu na ũneeni wa ndongoi kuma kauntinĩ ila syĩthĩĩtwe siiweta kaunti ya Masakũ no ta yavathũlilwe kuma kĩtengonĩ kĩu. Machakos County has not been declassified as an ASAL county. Classification of ASALs is based on periodic studies that are conducted by KALRO, and based on the latest report released in 2021, Machakos County is 96.1% semi-arid and 3.9% non-ASALs. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa myakonĩ ya mbunge mũsyĩ Nairobi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mwaitũ ũmwe ũla wĩ kĩsionĩ kya Kaawa Wendani kĩla kĩ sub-kauntinĩ ya Ruiru nũendee na kwĩkala na wia ĩtina wa kelĩtu kake ka ũkũũ wa myaka 8 kũvukw'a nĩ mũmanyĩw'a wa kĩmanyĩsyo kya ĩũlũ kwĩ wa kwambĩlĩĩlya mũvĩtu. Mwaitũ ũũ eweta kana mũmanyĩw'a ũsu nĩwĩthĩĩtwe na mũtuo wa kũvukya syana nini kwa ĩvinda ĩasa, vala wĩthĩĩtwe aithokea sukulu wa mũsingi wa Kahawa Wendani masaanĩ ma lĩu wa mũthenya na kũnenga syana ithi mbesa na sumu na kũitwaa nyũmba kwake na kũtwaĩsya syĩko sya mũthemba ta ũsu. Mwaitũ ũũ ĩngĩ eweta kana nũnakũnie livoti kĩsesenĩ kya volisi kya Kahawa Sukari, ateo mũmanyĩw'a ũsu ndanamba kwĩkĩwa mbĩnĩ, vala yu meũkũlya silikalĩ, kana vala yu ũkũlya silikalĩ na andũ ma ngoo ya ũlau kũmũtetheesya kũvikĩĩa na kũthama kĩsionĩ kĩu. Stephen Mwema ena maũvoo. Mwaitũ ũmwe kwa ĩsyĩtwa Virginia Maina kuma Kahawa Wendani, ĩla yĩ Ruiru kauntinĩ ya Kiambu, yu aendee na kwĩkala na wia kumana na kĩla ũkũweta ta mũmanyĩw'a wa kĩmanyĩsyo kya ĩũlũ kana yunivasiti kũvukya kelĩtu kake kena ũkũũ wa myaka 8 matukũ 14 mweinĩ ũũ. Kwa kazi, nikapata mtoto ame nini, nikapewa ripoti mtoto amehijackiwa hapa karibu nyuma ya Wendani Primary. Nikakuwa na shida sana, nikashindwa ni ukweli ama ni uongo, sikuamini. Ndio nikasema nichukue hatua ya haraka haraka nijue vile kumeendelea. Nikauliza mtoto, mtoto akaniambia ni mbaba mwingine na ako na huko. Nikachukua hatua, nikaenda mpaka huko, nikashika mtoto mkono, tukaenda nikimpembeleza. Akanionyesha kijana na tukajua. Kwĩanana na Virginia, mũmanyĩw'a ũũ ethĩĩtwe aikenga twĩlĩtu twa sukulu wa mũsingi wa Kahawa Wendani kwa kũtũnenga mbesa sya kũthooa lĩu na kũtũnenga simũ, na ĩtina aitũtwaa nyũmbanĩ kwake na kũtũvukya. Akatuambia wakati alimpeleka kwa nyumba, alimtoa nguo na akaendelea sasa na mchezo, hiyo service yao. Sasa wakati hiyo sasa nikashindwa, kwani alikuwa anafikiria nini? Tukaendelea kuhoji mtoto mpaka sasa ndio ikafika mahali sasa akamulikwa, sasa akaenda akatibiwa. Sasa hii ni mtoto ya pili. Na ndio alifanyiwa hivyo, ako grade 2 na ako na 8 years. Hata hii 8 years hajafikisha juu ni wanafikishaka nusu nusu. Sasa kuanzia hapo nikachukua hatua ya matibabu, nikamrudisha Friday, akatibiwa. Na sasa akapewa madawa. Kwĩanana na Virginia, mwanake ũũ ndanamba kwĩkĩwa mbĩnĩ ona kũtw'ĩka we nũkũnĩte livoti kĩsesenĩ kya volisi kya Kahawa Sukari. Achukuliwe hatua. Kwa sababu ikiwa anakuja karibu na shule na ananyakua watoto kwa shule, unaona sasa kuzuia watoto hata ni ngumu. Nitaenda kibarua na mwingine aende kibarua akuje anyakue mwingine akipeleka kwa hiyo boma. Na siwezi penda mtoto wangu ama wa mtu mwingine yoyote yule akakatiziwa masomo yake ama maisha yake kwa tukio kama hilo. Yule ni mtoto mdogo na ako na a brighter future ahead. Na kama mzazi, tunaomba tu vijana wetu, kama ni hizo drugs zinafanya wanafanya hizo mambo, tunaomba kweli wasaidiwe vile watasaidiwa, na pia watoto wetu walindwe. Virginia easya kana nũkũkĩĩa ũsesei wake na wa mwĩĩtu wake. Ayasya kana kũvukw'a kwa mwĩĩtu wake tikyo kĩko ta kĩĩ kĩ kyoka, nũndũ mwanake ũũ nũvukĩtye amanyĩw'a aingĩ ma eĩtu. Vala ũkũkũlya andũ ma ngoo ya ũlau mamũtetheesye kwĩvetanga kĩsionĩ kĩĩ, akambĩĩa maũndũ make kĩsionĩ kĩngĩ na kũsomethesya mwĩĩtu wake vau. Ameshika hata kengine ka grade 1. Ako kakamgonga kwa mkono. Ni kakali. Sasa huyu vile alistuka ameshikwa mkono, hakuna namna. Kaenda na yeye. Tunaomba vile tutasaidika. Shika tu mkono. Atanipeleka kwa nyumba. Pesa. Ngapi? Five. Stephen Mwema, Vilingi wa Mauvoo, vaa Mũtongoi TV. Andũ atatũ nĩmawetwa kũtiwa nĩ thayũ na angĩ thanthatũ kũsembwa sivitalĩnĩ mena maũmĩsye manene, na vala ana matanamba kwovow'a kumanwa na kũvalũka kwa nyũmba ĩmwe kĩsionĩ kya Kasarani, kauntinĩ ya Ilovi, vala ĩseso ya kwovosya andũ o yĩendeete. Zachary Njeru, na ũla nĩ minista mũvĩanĩ wa itheka na ngavana wa kaunti ya Ilovi, Johnson Sakaja, nĩmakany'a andũ ala mekwaka nyũmba matekwatĩĩa mĩao na mĩtalatala ĩla yaĩle kũatĩĩwa nthĩnĩ wa waki woo, mayumbũla syĩko ta isu ta mekũĩkĩĩthya kana nĩsyavikĩĩa na kũthela. Tumeweza kuelezewa kwamba hii ni nyumba ambayo bado haijapitishwa na county government ya Nairobi kujengwa. Pili, pia the National Construction Authority walikuwa hapa jana na wakaisimamisha asubuhi, na hiyo ilikuwa mara ya 10 kuisimamisha, lakini kwa sababu ambayo haieleweki, hata baada ya jumba lenyewe kusimamishwa linaendelea. We want to assure Kenyans that this kind of impunity should stop and will stop. Nyumba kama hizi ambazo zinaendelea bila mpango na bila kuwa zimeweza kupewa kibali na the agents ambazo ziko, they should stop forthwith. We are going to take stern action for those who will defy. So from the county, we are going to take action. First of all, the developer must be charged in court. In fact, Waziri, we will liaise with the police and the DCI to find that developer who knows he should not be building a building in this way. The standards of materials are wrong. He did not get any permit from the county. There was an enforcement notice, but because of impunity, decided to go on. He needs to be charged with murder, because that is murder. All of those who know they are going on with such construction, I want to put them on notice. Just pull down those buildings yourselves, or let us come for you. For me, I'll make it my personal vendetta, because now the developer who has been constructing this building has definitely taken two lives so far, and we have four more missing. So this guy must be charged with murder. This is a murder case. Wherever he is, the DCI right now should be looking for him. Mũvĩa wa kĩnandũ na wĩki wa masavu nĩmeethĩwa na kĩkalo na ene nthĩ ma kaunti ya Kitui, nĩmeethĩwa na kĩkalo kauntinĩ ya Kitui kũneenanĩsya kĩnandũ kya Hustler Fund. Ũmbano ũla wĩvikĩtwe nĩ atandĩthya anini kuma kaunti itatũ sya Ũkamba, vala ene nthĩ aa maweta mavata moo na ala maĩle ũthĩnĩkĩwa nthĩnĩ wa Hustler Fund, kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ wa nthĩ nĩwatetheka kumanwa na mĩkovo ĩsu. Mainengane mawoni moo nĩmaweta mbesa isu ta syaĩle kũtheew'a nginya ndũanĩ, na mainewa ĩvinda ĩseo ya kũtandĩthya nĩ kenda matũnge, na mũno ala makethĩwa mayambĩĩsya viasala. Matongoew'e nĩ mũtongoi na mũvangĩthya mũvĩanĩ ũsu wa kĩnandũ, Samuel Kiru, nĩwaĩkĩĩthya mavata moo ta mekũthĩnĩkĩwa. Onesmus Kyalo ena ĩ ngewa. 19 talks about repayment. Maovisa kuma mũvĩanĩ wa kĩnandũ kana National Treasury vamwe na ala makũvangĩa maũndũ ma ũkwati kana economic plan nĩmatwaĩsye kĩkalo na ene nthĩ kuma kauntinĩ ya Kitui kũneenanĩsya maũndũ ma ilovia sya Hustler Fund ila syathanĩtwe nĩ Mũsumbĩ William Ruto vamwe na silikalĩ yake ya Kenya Kwanza kwĩkĩa vinya andũ ma ũkwati mũnini kwĩsĩla nzĩa syĩ kĩvathũkany'o ta viasala. Nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ, ene ianda mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o maũndũnĩ ma ũtandĩthya viasala na ala ma ũkwati mũnini kuma kauntinĩ ya Makueni, Masakũ na ya Kitui nĩmevikĩte nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ vala makwata ĩvuso ya kũnengane mawoni moo kũkony'a wendekethyo wa kĩla makwenda kĩkony'we nthĩnĩ wa ilovia ii sya Hustler, kũĩkĩĩthya ene nthĩ ma ũkwati mũnini kuma isionĩ sya ndũanĩ nĩmatetheka na mũvothi ũũ. Mainengane mawoni moo, ene nthĩ aa nĩmendekethya ilovia ii inyaĩĩkw'a mũvaka isionĩ sya wodi no kana kũtanĩthya ene nthĩ ma ũkwati mũnini mavikĩe na kũtetheka, vamwe na kũnengwa ĩvinda ĩanĩu ya kũĩva mũvothi ũũ, na mũno mũno kwa ala makwambĩĩsya viasala moosa ilovia ii. Ithyĩ nĩtũeteiwe mbesa nĩ Mũsumbĩ witũ syĩkwĩtana Hustler. Inyw'ĩ nĩmũũkwatya Hustler nĩ kyaũ? Na nĩmũũkwatya Hustler nĩ yĩva? Hustler ti ĩla yĩ vaa. Nĩmũũkwatya? Hustler nĩ ĩla yĩ vaa nthĩ, ũmyumye nthĩ, ũmyambatange, yũka kwĩatĩanĩa na ũũ wĩ ĩũlũ, o ĩla wĩsĩ wĩ mũvĩtũka ona wa sumu. Nĩtwendete ĩmwe. Ii syĩka ũtũtetheesya tume vaa nthĩ. Na nũndũ yu ndineena ũu, nĩneena kĩ mama mboka, na ndisyoka nĩneene kĩ chairlady wa sacco. Maũndũ asu monthe nĩ na challenge syamo. Ii mbesa nĩsyo tũũvoya ikalaa ta ngwe, angalau kana itũkĩlanga, nũndũ andũ aingĩ nĩmakwie nũndũ wa maloni. Ĩla mwĩsĩ kolona yookie, yatũmina kwatie ivanda syĩ nthĩ, ivanda sitũ syĩ kĩndũ. Tiwe ngũkũlya Mũsumbĩ witũ William Samuel Ruto, tafadhali, ndũtũkalaatĩle Hustler Fund nĩ kenda twambĩĩe kwĩyũkĩlya. Gabriel Mũnyao, ũla nĩ MCA wa wodi ya Kauĩ kuma Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua na ũla nĩ ũmwe evikĩte nthĩnĩ wa ũmbano ũũ, nĩwaweta vena vata wa kĩnandũ kĩĩ kya Hustler Fund kũkwata mbau ene nthĩ ma ũkwati mũnini na ala mataavikĩa na kwambĩĩsya viasala kĩvathũkany'o kumana na kũkosa kwa ilovia nĩ kana mambĩĩsye ũtandĩthya ũla ũtonya kũmatethya kumana na ilovia ii. We want also to incorporate another group. Kuna group ingine ambayo ni wanabiashara lakini hawana duka. Ako na biashara lakini hajafungua. Hiyo biashara iko hapo kwa key. There are those that have what is called business idea. Kuna kile anataka kufanya, lakini maana hana uwezo, angepewa na kidogo, pia hicho kitu angeweza kufanya. Kwa hivyo, ningetaka tuongeze wale ambao wako na business ideas. Wakipeana business plan, wapewe pesa pia, waweze kuanzisha hiyo biashara ambayo iko katika akili zao. Samuel Kiiru, na ũla nĩ director wa kũvangĩa kĩnandũ kya silikalĩ nene, na ũla e nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ kwĩthukĩĩsya mawoni ma ene nthĩ, nĩwamekĩthĩsya ene nthĩ aa mawoni moo nĩmakwĩthĩa maisisw'a na maivikw'a mũvĩanĩ wa ũkunĩkĩla ũtũmĩi wa ilovia sya mwene nthĩ, na ũla ũkethĩa wĩmanenge ene nthĩ mĩtalatala ya ũndũ meũkwata ilovia ii sya Hustler. There is a board. There is a board with a CEO, and there is also a secretariat. They will be reviewing the loans depending on the need of the borrowers. The borrowers are not of the same category. They could be individuals, they could be people who are already in business and they want to expand. They could be people who want to start business, that's what we call the startups. Again, that issue will be addressed. Ndĩlivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũsyaĩĩsya, vau nĩvo twenda ũvika mũthya wa maũvoo maitũ. Ndiũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũsakũa maũvoo ma Mũtongoi TV, ala wetawa ninyie Veronica Syombua, na Sharon Ndinda eethĩwa aitũalyũla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtũngĩa mũvea ĩngĩ onthe ala matetheesya kũmbany'a maũvoo ma mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nĩũtia mokonĩ make Erastus Kĩthũku wa Nzomo na ndakĩtalĩ wa, ũla nĩ Doctor Munywa, wavikĩie kũneenanĩsya maũndũ makonetye ũima wa mwĩĩ. Nĩtũũkomana saa 3:30 syavika, nĩendee na kũmanyĩthya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Tiwa nesa.